Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt iswi n JSK, tadwilt tajmaɛt n JSK, tadwilt semmiwt-as akken tebɣam. Lmuhim, nettemlil-d kul tameddit ɣef 6 tmeddit, akken ad d-nawi ɣef leqdic i d-yettilin dagini di temdint n Tizi Uzzu, ladɣa leqdic n JSK, tarbaɛt n ddabex uḍar i nḥemmel aṭas, i ntabaɛ s waṭas, d imecṭaḥ, d ilemmasen, d imeqqranen, d imɣaren. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra n wawal ɣef wayen d-yellan ass-akini deg yiḍelli, iḍelli nezgel-it, tella-d une conférence de presse n Crif Mellal akked yimḍebbren n la JSK i d-yellan rrif-s, wwin-d awal ladɣa ɣef temsalt i f ara d-nawi ula d nekkni ass-akini, d ayen yeɛnan lɛalaqat, neɣ amek ara s-nini s teqbaylit, amek yettili usiweḍ gar la JSK akked le CSA, la JSK SPA, ccarika par action, ɣef uqerruy-is aselway Crif Mellal, akked le CSA, le club amateur i yettekkin, d laṣel-is, d win i d laṣel n la JSK, lḥaqiqa. Ihi, ad d-nawi ɣef waya, ad d-nuɣal ɣef kra, newwi-d kra les morceaux choisis n wayen i d-yenna Crif Mellal ɣef asiweḍ akini, neɣ les relations akini, gar-as netta d yimḍebbren n la JSK akked le CSA, d yiwen usiweḍ i yettilin ladɣa d uselway n CSA, Mass Sami Idras, anda, ihi, akken d-yeqwa lehdur ussan-akini, yeffeɣ-d même yiwen wulɣu s yisem le CSA, lameɛna ur yettwassen ara. Ihi, yuɣal-d ɣef wayakini di la conférence de presse akini, temlilit-agi tɣamsa n Crif Mellal akked yimḍebbren n la JSK i d-yellan rrif-s, yewwi-d awal ɣef usiweḍ akini, u diɣenni yewwi-d awal ɣef wamek ilaq ad tili, ad yili umɛawen ɣef tudert n la JSK akk les disciplines nniḍen, anda même la JSK, yenna-d Crif Mellal, iɛawen le CSA yakini bac ad yeqdec di les disciplines nniḍen, comme la natation, le judo d wayen nniḍen. Ihi, ma tebɣam ad nebdu s wayakini, ad nesɛeddi, newwi-d kra kan l'essentiel, xaṭer ɣezzifet la conférence de presse, teqqim azal n 34 dqayeq, yesneḥseb, tella la vidéo sur internet, meɛna nekkni nxeyyer-awen-id l'essentiel. L'essentiel, l'essentiel, ma tebɣam ad as-id-teslem, ad teslem d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef temsalt-akini, le CSA, ad s-id-nsel, slet-d i wacu, d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef wayakini, surfet-iyi kan dqiqa, ad d-ssaliɣ les informations, neɣ ad d-ssaliɣ ttṣawer anda i d-yenna Crif Mellal, yewwi-d awal ɣef waya. Slet-as-id d acu i d-yenna Crif Mellal. Nekkni, wigad yebɣan ad d-créer un problème entre le CSA et la SPA, je pense que nekkni nous sommes majeurs. Nettaǧǧa ad d-yeḍru wannect-agi. Llan les individus i d-nenna, il faut que ad ten-isoler, ad déposer plainte fell-asen, il faut que daɣen le président du CSA neɣ le DJS, il faut que ad ten-kksen, parce qu'on va faire la pression tura, bac qu'ils soient radiés. Parce que mačči lɛibad ilaq ad ilin di la société, ad existen déjà di la société. Je voudrais juste, Donc, wakini d yiwen wawal i d-yewwi akka Crif Mellal ɣef tlata les membres i d-yenna ttikin-d, amek i s-qqaren, i la pression i d-yettilin ɣef Sami Idras, ɛla ḥsab-is netta, akken d-yenna Crif Mellal. D acu, yerna iger-d tiɣri diɣenni i Sami Idres akken ad iḥerrek, akken ad d-ibin amek ara tili ar zdat, amek ara yili leqdic ar zdat. Ad s-id-nsel i Crif. Bien. Smeɣ l'appel i Sami Idres, en tant que président du CSA, je pense que ḥerṣen-t mliḥ mliḥ, ttmenasin, teẓra d acu yellan gar-asen, ttnini kan, ma yezmer, s'il assume ses responsabilités, yezmer, ilaq wigad nniḍen ad yezmer, neɣ ulac ula netta, ad s-iniɣ ad yesɛa Rebbi fell-ak, je pense nesɛa irgazen aṭas ay ixedmen ad d-yawin un plus, parce que la région-agi tettwassen, c'est une région anda tettwassen zik, twalam di la natation, di le judo, tout ça, nekkni nebɣa ad nexdem en collaboration yid-sen, ad nɛawen, nekkni nebɣa ad développer le sport di la région. Ur nesɛi ara lweqt bac ad nettnaɣ gar-aneɣ, au contraire, nusa-d ad nexdem, je pense que lukan afus deg ufus i nexdem, nezmer ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ, nezmer aṭas i tebɣin, on va récupérer beaucoup d'athlètes de la région, anda ad ilin balak ass-agi di l'élite, ad ilin des champions balak dans 2 ans, dans 3 ans. Wigad-agi, wigi d-nettmeslay tura, ad ttruẓun le club amateur et le club professionnel. Voilà, ihi d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef temsalt-agi-nni. Donc, d acu nniḍen, yewwi diɣenni Crif Mellal ɣef temlilit ara d-yilin ussan-agi-nni gar la JSK d Muludya Wehran, anda i d-iger tiɣri, iger-d tiɣri ɣef waya, akken les supporters ad rzun u ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen i Crif Mellal. Supporters de ce match contre le MCO, ass n lḥedd. Ana s-ttinin comme d'habitude, ad ilin toujours sportifs, ad ilin fair play, ad d-asen en masse, bac akken on va surpasser le MCO pour continuer toujours, ad nexdem pour atteindre toujours notre objectif qui est le championnat. Crif Mellal yella ar tama-s Rachid Kanal, yiwen imḍebber n la JSK, u d netta yewwi-d awal ɣef wayakini, yewwi-d ula d netta awal ɣef temlilit-akini d wayen d-itteddun, leqdicat ar zdat. Ma tebɣam ad s-id-nsel, u diɣen iɛawed iwekked-d Crif Mellal amek ilaq ad tili, donc, lɛalaqa gar terbaɛt n ddabex uḍar, la JSK, akk diɣenni d yimferǧen akk le CSA. Ad s-id-nsel. Je voudrais juste lancer un appel aux supporters de la JSK. Je sais qu'ils sont beaucoup sur les réseaux sociaux, ils lisent beaucoup la presse. Alors, je voudrais dire aux supporters de la JSK que la JSK se porte bien, par ses dirigeants, par son président, par son administration. Tout le monde veille à ce que la JSK, d'ailleurs, on passe plus de temps ensemble qu'avec nos enfants. C'est pour mener justement la JSK grand pas. Alors, je voudrais donc les supporters de la JSK, que la JSK se porte bien, qu'il y a des gens, qu'il y a des hommes derrière, qui sont en train de travailler coude à coude pour mener la JSK là où on veut. Le projet de la JSK, il ira, il va aller bien. Donc, c'est tout ce que je voulais dire. C'est juste un message pour les supporters, comme ça. Nekkni daɣen ad ssawleɣ i supporters de ce match contre le MCO, ass n lḥedd. Ana s-ttinin comme d'habitude, ad ilin toujours sportifs, ad ilin fair play, ad d-asen en masse, bac akken on va surpasser le MCO pour continuer toujours, ad nexdem pour atteindre toujours notre objectif qui est le championnat. Voilà, mais ttiɛad de la JSK contre le MCO, anda, inchallah, s yir yimir ad rekdent tlufa, ad yuɣal, ad d-ires leɛqel, ad d-ires ṣṣwab gar même wid yekkaten, imahat di Crif Mellal, inchallah ad d-yeɣli, ad d-teɣli talwit gar-asen, u ad d-tili tifrat, inchallah ad ikemmel leqdic akken iwata. Ihi, d wakini i bɣa ad d-nawi fell-as ass-akini, ma tebɣam, tura ad nuɣal, mahat ad nkemmel di la JSK, umbeɛd ad nuɣal ɣer temsalt nniḍen, ladɣa le DC Club n Buɣni i d-yulin au régional, win d-nesɛeddi yiwen umḍebber-is i d-yewwin awal ɣef wayagi. Tura ad nɛeddi kan ar Ǧamal. Ǧamal d yiwen i yettabaɛen mliḥ la JSK. Ad s-id-nsel amek i yettwali le match-agi n le MCO, amek i yettwali tilufa-yakini akkit n lehdur-akini, CSA, ayen akkit i d-iḍerrun, ad d-nsel i Ǧamal. Toujours, ad nexdem pour atteindre toujours notre objectif qui est le championnat. Voilà. A Ǧamal, d acu ara d-tiniḍ ass-agi i JSK, qrib le MCO, qrib akkit ayen akka iḍerrun, akkit d acu ara d-tiniḍ? Tura, ncallah, nekkni, lmatch-agi n Wehran, ad nekcem, ncallah. Ncallah, ad nerbeḥ. Ncallah, ad d-nawi 3 points-nneɣ. Ncallah, ad iyi, puisque ma nella iserreḥ-d, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Yettɛawan mliḥ, mliḥ, les supporters, ad s-ibarek Rebbi. Qlil zik, zik, jamais sya yakk ad wayen baṭi ar stade. Tura, lḥemdullah, yusa-d wergaz ixedmen ɣef JSK, lḥemdullah, aql-aɣ, ixla Kabylie, aql-aɣ ad nɛawen nekkni. Ncallah, ad nerbeḥ 3 points, yerna ixdem un grand geste. Puisque ad yerr Rebrab président d'honneur la JSK, d ayen ilhan mliḥ, mliḥ. Déjà tettwaliḍ Rebrab ḥemmlen-t akk la Kabylie, akk yettɛawan, yebɣa ad iḥmi tamurt-is, yebɣa ad ixdem d argaz meqqren aṭas, aṭas, qadren-t akk lɣaci. Allah, aṭas ṣṣeḥ, Crif Mellal i iḥemmlen akkagi. Zik, zik, kan Bouteflika, lɛeb. Ad terr Bouteflika le président d'honneur la JSK. D lɛeb ameqqran. Lḥemdullah, usan-d yergazen ass-agi, usan-d yergazen ad d-rren arraw n tmurt. Bouteflika yeɛdel fell-aneɣ. Bouteflika le président d'honneur. Ih, nekkni yusa-d wergaz, aṭas ṣṣeḥ a Crif Mellal. Aṭas ṣṣeḥ a Crif Mellal. Ncallah ad d-nawi 3 points. Acu ad d-nawi 3 points, akken ad nexdem, ad navancer zdat le championnat. Ncallah daɣen, CSA-agi, ad niddu Rebbi ad ǧǧen argaz-agi ad ixdem, ncallah. Ad ixeddem, zik la JSK ad teṭṭef abbuḍ-nneɣ, ad tkerkir ikli. Lḥemdullah, tura JSK tusa-d wergaz. Ad niddu Rebbi ad ǧǧen ad ixdem tranquille ɣef iman-is. Ad niddu Rebbi ad ǧǧen i wergaz tranquille ad ixdem. D aya kan. Tanemmirt-ik, a Ǧamal. Tanemmirt. Tanemmirt i Ǧamal i d-yewwin awal, ihi, ɣef wayakini. Donc, le match ad yili ass n 21 akini, donc, ass n 21 yennayer akini, anda ad yili deg unnar umenzu n novembre ɣef lewhi n 4 n tmeddit, d tasaɛet i gar ad d-ilint akk temliliyin n la 26e neɣ la 27e, teɛreq-iyi, ha, twalam, 26e neɣ 27e journée n Ligue 1, anda ihi ḍemɛen imḍebbren n la JSK ad d-rzun s waṭas yimferǧen akken ad d-ḥeḍren timlilit akini, ara yilin yimferǧen baṭel, ara kecmen baṭel, mačči d lbaṭel akken yeqqar winna, anda ad twalim lfutbol, u ad tɛiwnem l'équipe-nwen s usuɣu, s wayen nniḍen. Meɛna, akken d-yenna Crif Mellal, ilaq le fair play, ilaq le respect. Ncallah kan ad terbeḥ la JSK, voilà. Tura ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer yiwet terbaɛt n Buɣni, DC Buɣni, i d-yulin ar la régionale, yella-d usiwel gar-aneɣ akked yiwen n umḍebber, le vice-président n terbaɛt akini, nesteqsa-t ɣef wamek i d-yella akkit leqdic-agi, amek i d-yella leqdic-nsen i tilɣuɣa, amek i ssawḍen ar wayakini. Ma tebɣam, ad s-id-nsel, surfet-iyi dqiqa kan, ad d-ssaliɣ le message-ines, u ad awen-t-id-sɛeddiɣ, ha-t-ah dakini, selwet-as. Aql-aɣ d uselway amɛiwen neɣ président le club amateur n Buɣni i d-yulin ar niveau supérieur-ines. Ad t-id-nesteqsi d acu ara ɣ-id-yeḥku, amek i d-yella wayakini. Asawaḍ ɣur-k, a Mass Ben Belqasem. Azul fell-awen, a Mass. Nekk c'est le vice-président CSA de Boughni Bazozo. On vient de faire l'accession en Régional 2. Oui. L'année qui nous lie, non, nous lie déjà, on s'occupe avec, sur le compte administratif. Oui. Quand même, on s'occupe au niveau pré-honneur, quand même, on a fait deux accessions consécutives, honneur et en régional. Régionale 2. Voilà. Est-ce que avec le même entraîneur, avec la même... Le même, on a gardé la stabilité pendant 3 ans, ouais, le même effectif et le même staff technique, avec le duo Tazkri Akli, oui, et l'entraîneur, monsieur Khalifa Hassan. Amek i iɛedda akkit le championnat-agi ɣur-wen? D acu d iɛekkiren, d acu i ken-yesferḥen? Sferḥen, sferḥen aṭas, aṭas. Tamezwarut, teckeṛ le praticien, à l'aide de monsieur Amroun. Oui. Il a fait des moyens pour qu'on accède à ce niveau-là. Oui. Malgré on a fait des difficultés financièrement. Oui. Avec peu de moyens. Oui. Avec l'effort des joueurs, oui, et le staff, on a pu accéder à ce niveau-là, au Régional 2. Oui. Et d'après le préaffiché, Inch'Allah, l'année prochaine, Inch'Allah, on va jouer pour accéder au Régional 2. Ah, bah, très bien. Ini-yi-d kan, kunwi mi tleɛbem, d acu d iɛekkiren i d-tufam imeqqranen deg winat-agi, deg tilɣuɣa-agi-nwen? Iɛekkiren, ur nesɛi ara, ur nesɛi ara iɛekkiren, dès la première journée. Les joueurs, nniɣ-asen kini, nniɣ-asen, on va jouer la première phase aller, on va jouer. Oui. Mais tu sais, l'accession, la phase retour, neqqar ala. On était sacré champion d'hiver, oui, aller. Oui. Avec la, on a mis les moyens, le préaffiché, à la tête de monsieur Amroun. Oui. Il a fait des moyens, avec des primes pour les joueurs. Oui. On fait le maximum, niveau maximal. On a pu accéder à ce niveau-là. Ah oui. Malgré, il y a encore une rude concurrence, oui, entre Boughni et Boukhalfa et Friha. Oui, oui. Enfin, on peut on fait l'accession. Oui. Ini-d kan, ussan-agi ad txedmem kan lḥefla, neɣ amek? Lḥefla ad tili, inchallah, d'ailleurs, demain, samedi. On va programmer réunion avec le bureau, CSA, section. Oui. Ur tettuɣ ara, ur tettuɣ ara ad cekkreɣ Monsieur Boujna Arezqi, président section. Oui. Il a fait des efforts avec notre secrétaire, avec les déplacements en jeunes, en seniors, avec peu de moyens quand même, je me concerne pour le Maroc, là. Eh ben, alhamdoulilah. Ad uɣaleɣ lḥefla, nekkni tura kan, on va se reposer un petit peu. Oui. Ad nejmeɛ samedi, inchallah, di Rebbi. Oui. Ad nsidir, ad nawi fête, une grande fête à la salle. Oui, oui. Pendant la première semaine de Ramadan. Oui. Et soyez les bienvenus à ɣur-neɣ. Am keččini, oui, am lbiruj-a, ma lqima. Eh ben, tanemmirt-ik, u félicitations, imi d-tulim wayakini, en attendant d'autres succès. Tanemmirt-ik. Inchallah. Barakallahu fik, a argaz lɛali. Merci, merci, a Mass Belqasem. Ṣaḥ, ṣaḥ. Donc, akkagi, merci, imi d-yerra, yewwi-d awal ɣef wayakini, ass-agi kan félicitations, mebṛuk, mebṛuk fell-awen, i terbaɛt-agi n Buɣni, i d-yulin, ṭṭmeɛ, atan tuli-d tlata, en trois saisons, tuli-d acḥal les paliers, d lɛali. Ncallah ad tkemmel kan akka, wa d-tali encore kter, ad d-tali ar d asawen ar Régionale 1, umbeɛd ad d-tali cwiya cwiya, ma teqḍeɛ-d d asawen akken d-ulint tiyaḍ. Ihi d wakini, tura ma tebɣam ad tessiwlem, ad tessiwlem. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, micro ouvert à 07 72 13 88 88, tzemrem ad tessiwlem, wa d-tawim ɣef wayen tebɣam, neɣ ma walaɣ ad tɛeṭṭlem, ad nɛeddi imahat ɣer kra isallen nniḍen i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu, ladɣa tella-d ass-akini yiwet tikli, tikli n lemyar, akka d-ttwalim dakini, tella-d tikli n lemyar akk d wufrinen neɣ les élus i d-yellan dakini. Tella-d anda ṭṭalaben, gren-d même tiɣri i lemyur i yellan di Lezzayer merra akken ad xedmen akka am nutni, lmeɛna-s ur d-ttekkin ara deg uheggi i tefranin n 4 yulyu i d-iteddun, imi ɛla ḥsab-nsen, lleɛb yeffermi akken qqaren, ils ne sont pas crédibles à l'avance, ma yella d wikini i yellan ɣef uqerruy n tmurt ara ixedmen ayakini. Donc, mlalen-d zdat n uxxam aqdim, zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, syinna lḥan-d yiwet n tikli, wwin-d abrid n lwilaya, lḥan-d di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, rzan armi d lwilaya. Akka d-tettwalim daki, nnejmaɛen daki zdat n uxxam n tɣiwant n Tizi Uzzu, syinna wwin-d di tikli-akini, tikli armi d lwilaya. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-nawi d lexbar principal. Llant-d, yella wi d-yellan diɣenni dakini di temdint n Tizi Uzzu, llant tekliwin nniḍen, u ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen ur t-id-neḥḍir ara, yerza-d uya d Racid Neggaz, yerza-d ass-akini ar daki ar tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda d-yemlal wid i t-ittabaɛen, wid i t-iḥemmlen. Di tama-s, Mass Saɛid Saɛdi yerza ɣer tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, anda i d-yemlal d waṭas n lɣaci, aṭas n les étudiants, aṭas n wid i d-yerzan, ladɣa akabar-ines aqdim, neɣ akabar i fi yella d aselway aqdim, le RCD, rzan-d ar dinna yeqwa lɣaci, anda i d-yewwi awal ɣef lḥala n tmurt, ar wanda tetteddu, voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ deg les informations générales kan, imahat ad d-nawi aynat, yiwen lexbar, ḥaqiqa, u yesseḥzan, d Mass Leḥsen Krim Lyas, i yewwḍen leɛfu Rebbi di Dubay. Donc, lfamilya-ines, la famille, les familles Leḥsen de Tizi Ouzou, Alger, Azazga, de France et de Genève, parents et alliés, ont l'immense douleur de faire part du décès de leur cher et regretté Leḥsen Karim Lyas, survenu à Dubaï. La veillée funèbre se fera le vendredi 19 avril à Baïnem, Alger, Villa Saïd. L'enterrement aura lieu à Azazga le samedi 20 avril, ad yettwanḍel, donc, ass n 20 yebrir ɣef 12 di cimetière neɣ i tmeqbert n Sidi Ḥend Afasi deg Ɛeẓẓugen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, akka d-nniɣ ihi, d Leḥsen Karim Lyas, tama Iɛeẓẓugen, laṣel-is Iɛeẓẓugen, ad yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ad wen-ǧǧeɣ message-akini, ad t-id-twalim, imahat ad t-id-teɣrem bac ad teẓrem belli wid i t-yessnen ma beɛden, ur zmiren ara ad d-rzun la ar Baïnem, la ar Iɛeẓẓugen, sɛan ttawil n tilifun, ad ssiwlen i twacult-is akken ad ten-ɛezzin. D ayen lɛali, ay axaṭer d lɛali ad tṣebbreḍ yiwen, ad tṣebbreḍ tawacult-is, ad tṣebbreḍ atmaten, ad tṣebbreḍ wid i k-iqerben, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ɣer Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, ad yaweḍ, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi i tikkelt nniḍen. Voilà, donc, tura asiweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ ad wen-id-nesɛeddi, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayen yehwan, ɣef wayen iɛeǧben, ama di tsertit, ama di tmetti, ama deg wayen nniḍen, aql-aɣ daki yid-wen, d acu kan, ur ttɛeṭṭilet ara, mulac ad nruḥ, voilà. Mulac tadwilt ad teḥbes kan akka s lɛejlan. Donc, ad nwali kan dakini, Top Chat dakini, ttwaliɣ dakini kra n les messages ur qwan ara. Donc, yiwen yestenyad, moi, je tire chapeau, Monsieur Mellal, et bonne continuation. Tanemmirt-ik. Yella Kref and Kil yenna-d bonjour. Voilà, donc, d wakini, ad ken-ǧǧeɣ i kra n lmusiqa-yakini n internet, anda Tzemrem s yal imir, imahat ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Surfet-iyi dqiqa. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nniɣ-awen asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ daki. Ad ɛawdeɣ kan ad smektiɣ belli timlilit gar Lmuludya n Wehran akked terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel, la JSK, ad tili ihi ass n 21 yebrir akkin-nni, meɛna-s ass n lḥedd, ad d-tili ɣef 6, ɣef 4 tmeddit deg unnar umenzu n Nuvember. Akeččum ar daxel n unnar umenzu n Nuvember ad d-yili baṭel i yimferǧen n la JSK, ula waqila ula d wid ara d-yerzen n Lmuludya, ula d nutni waqila ad kecmen baṭel ɛla ḥsab akken d-iffeɣ di tɣamsa. Ihi, akken wen-id-nniɣ, akken d-yenna Crif Mellal, ṭemɛen, teḍmeɛ terbaɛt n ddabex uḍar la JSK ad terzum s waṭas akken ad d-tilim ar tama terbaɛt-nwen ara ileɛben le titre, ad telɛeb le titre finalement, xas akken i lweqt amezwaru, niqal heddren kan i le maintien, taggara walan belli tarbaɛt n la JSK tezmer ad telɛeb le titre, ma ad ḥerṣen kra iman-nsen ileɛben, mazal tlata les matchs, tlata les matchs akken merra baṭel ara tkecmem ar lestad dakini bac ad twalim tarbaɛt-nwen. Ihi tzemrem ad terzum akken ad twalim timlilit ara d-yilin. Tameddit akken yeffeɣ-d yiwen programme unadi ileɛɛaben i la JSK, neɣ des journées de prospection, yeffeɣ-d tameddit akkin, mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal s ttfaṣil, anda tzemrem ad terzum ɣer la page Facebook n JSK, anda ad tzemrem, donc la page akkin, donc facebook.com/jsk.club.dz. Ad terzum ar dinna, ad tafem programme en détail. Llan wid imahat bɣan ad d-kkin i terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, imi ahat c'est des joueurs exceptionnels. Ur ttwassnen ara, llan di les équipes yemxalafen. Tikkelt-agi anadi ad d-yili ɣef ileɛɛaben neɣ ixulaf ara yilin ttilin, ttɛicen berra lwilaya n Tizi Uzzu, mačči kan lwilaya n Tizi Uzzu. Donc ad walin les zones nniḍen, ad ten-walin. Donc ma tebɣam, si ça vous intéresse, akken qqaren, ma tebɣam, ma ayakini yecbeḥ-iken, tzemrem ad terzum ihi ɣer le site-agi neɣ la page Facebook n JSK, jsk.club.dz. Donc ad terzum ar dinna anda ad twalim le programme-agi. Ihi nettkemmil, ad nernu ciṭuḥ yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Akka tettwalim dakini, akken t-id-yenna Crif Mellal, imahat ass n 21 yebrir akini, d tagnit, neɣ tagnit n temlilit akini gar Lmuludya n Wehran akked JSK, ad d-tili d tagnit nniḍen anda Mass Isɛed Rebrab ad yuɣal s wudem unṣib d aselway lḥerma neɣ président d'honneur n la JSK à l'occasion akini. Donc voilà, d ayen yessefraḥen, aṭas i yebɣan ayakini, aṭas i yebɣan, llan wid diɣen yebɣan ad d-alin iselwayen nniḍen, meɛna tikkelt akini Mass Isɛed Rebrab imi ara yuɣalen d aselway n lḥerma neɣ président d'honneur n la JSK, akken t-id-yenna Crif Mellal. Imahat ad nuɣal diɣenni ɣef leḥwayeǧ, ɣef temsalt akini anda la JSK ad d-tiki di Remḍan akini deg yiwen restaurant Boule neɣ restaurant Rreḥma, akken s-neqqar di Remḍan, d restaurant i yetteftaḥen akken wid yellan, ama d ixeddamen, ama d wid d imsebriden i d-ittɛeddayen ur d-ttafen ara restaurant llint deg Remḍan, d tagnit ad ččen baṭel, axaṭer yettruḥu-d kra yettɛawan ddewla, kra ttɛawanen diɣenni akka, am la JSK, akka am yiḍ nniḍen, les partenaires nniḍen ines, ad fetḥen restaurant akini ara d-yilin rrif le siège, rrif le siège n la JSK. Donc c'est l'occasion, d ayen lɛali, voilà, wagi i nebɣa ad t-id-nini. Ihi, akka ttwaliɣ waqila ass-agi, ya tebranchim anda nniḍen, ya tebɣam ara ad d-ikim. Surfet-iyi, nekk ḥemmleɣ ad d-iniɣ amek i ttwaliɣ tilufa. Naṣer yekcem-d meɛna ur d-yessawel ara. Ba, nekk ad wen-iniɣ kan ihi, uqbel ad nemfaraq, azul a Naṣer, lɛeslama-k, imi d-tessawleḍ, balak ulac acu ara d-tiniḍ ass-agi, maɛlic, azekka ad nuɣal, ncallah. Donc, uqbel kan ad nemfaraq, hata le site-agi, bɣiɣ ad terzum ar le site-agi-ni, anda d-nettawi isallen, tiswiɛin nettsemmiḥ deg-s, tiswiɛin nettuqam-it-id, waqila ta yessawel-d Naṣer, ad s-nsel i Naṣer d acu i d-yenna. Allô? Allô? مساء الخير a Dda Muḥ. Azul a Naṣer, lɛeslama-k, ça va? الله يسلمك، الله يسلمك. Aba, lḥemdullah. Amek akkit? Ya, ma lxir akken. Aba, amek, yella kra n ujdid ara ɣ-d-tawiḍ, neɣ? Acu, laḥed bujdid, bon, nettraǧu lmatch-agi, diɣ twalaɣ la conférence de presse n yexdem ass-agi, monsieur Crif Mellal. Eh ben, nekkini, je suis toujours, je le soutiens toujours à 200%. Oui, oui. Madame yehder, madame yehder daymi ayen i iḍerrun akk de l'entourage de la JSK. Mais en même temps, c'est bien pour nettoyer, ou les supporters ad ẓren anwa i iḥemmlen la JSK, anwa i tt-ikerhen, anwa i yettqelliden l'intérêt-ines, anwa i yettqelliden diɣen l'intérêt n la JSK. Absolument. Voilà, yeɛni, kini, Ini j'étais très content, mais surtout ass-agi, yeɛni yessefreḥ-iyi ciṭuḥ, yehder-d carrément, yejbed ismawen, mačči bnadem i d, yeɛni yeqqar-d akka bla ismawen, yejbed ismawen, telle personne, telle personne, telle personne, il faut que tura ma yella, bon, imi ttcukkuɣ ara i lehḍra n Crif Mellal, mais ma yella, yeɛni akken teqqar d ṣṣeḥ lehdur-nni akk i d-yenna Crif Mellal, ad s-nini ad ken-yehdu Rebbi, tixrewt i la JSK, ruḥut ad teččem aɣrum-nwen n lǧiha nniḍen. Absolument. Parce que qu'est-ce qu'il a déclaré diɣen, c'est vraiment grave. Yenna-ak ttakren les survêtements, ttakren, bon, hedreɣ ara ɣef iṣurdiyen, c'est un autre problème. Ma yella tewweḍ, ttakren les survêtements, les joueurs, neɣ ad ttawin imeddukal-nsen i nutni, diɣen, ça c'est grave. Ça c'est grave. Eh ben, taluft-nni ad iruḥ à la justice, donc c'est à la justice de... Voilà, voilà, voilà. Il faut, a Naṣer, nekkini, à mon avis, yeɛni, nekki je respecte les avis de tout le monde, mais lḥaqiqa, timsal, ya tili la négociation gar leɛbad akken ad afen un terrain d'entente, mais ma llan des dérapages, ur ilaq ara ad qqiment, ilaq ad iruḥ à la justice, kul yiwen d la justice ara d-yerren tilufa ɣer ubrid. Au lieu lehdur daki sya u sya, ça ne sert à rien. Nekkini nniɣ-as, tilufa ilaq la justice akken ad tefru. Soit ad tili d tagmat, xas mɣalaṭen, ad mefrun, ad d-afen un terrain d'entente, anda kul yiwen ad yesɛu amkan-is, kul yiwen ad yuqem, soit la justice, umbeɛd la justice ad teḥkem. Hada ma kan, c'est tout. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Voilà, tura nekkini keččmeɣ ara trop la polémique-agi-inek. Eh, vaut mieux pas les polémiques, yeɛni, ma tella d ṣṣeḥ, nniɣ-ak d ayen yella, ad s-nini ad ken-yehdu Rebbi, c'est pas le moment, il faut pas daɣen perturber l'équipe-agi-inek. En plus, l'équipe-agi-nneɣ, il est un peu sensible à d'amour, ara twaliḍ. C'est des jeunes, gumman, yeɛni, sɛan ala ciṭuḥ la maturité-nni, yeɛni akken iwulem lḥal. Ils sont un peu fragiles, les joueurs-agi-nneɣ. Alors, c'est pas le moment, nekkni ici tura. Aql-aɣ neḍmeɛ, enfin, neqqar ara le championnat, aql-aɣ neḍmeɛ, neqqar ara neqqim la deuxième place-agi, parce qu'on le mérite, a Dda Muḥ. Depuis toute l'année, toute la saison, la JSK, elle était en premier, deuxième. Elle se bat même pas troisième. Alors, ce qui fait, meqqar, meqqar, meqqar ad nḥelli la deuxième place-agi-nni. Absolument. D acu i tettwaliḍ i Lmuludya n Wehran? Anɛam? D acu i tettwaliḍ i Lmuludya n Wehran? A Dda Muḥ, Muludya n Wehran, yeɛni, mi ara k-id-iniɣ, ils sont pas stables. Wallah. Asmi d-yuɣal, amek i s-qqaren akkenni, l'entraîneur-nni, l'ancien, le français-nni, iruḥ yakk yisem-is, mačči Gourcuff, iruḥ-iyi de toute façon. Wala l'entraîneur-nsen, l'équipe n Wehran, a Dda Muḥ, txuṣ mliḥ, mliḥ. Sɛan des bons joueurs, d ṣṣeḥ. Sɛan des bons joueurs, mais ara twaliɣ les derniers temps, ça va pas, ça va pas du tout. Donc, il faut qu'on profite de l'occasion. On tombe pas bien. C'est l'occasion jamais, diɣen, il faut que, de toute façon, il faut qu'on nerbeḥ a Dda Muḥ. Parce que l'équipe-agi n Wehran déjà sɛan des problèmes. Les dirigeants, c'est le gar-asen ttnaɣen anwa ara yeṭṭfen l'équipe, llan le groupe bɣan ad d-awin les sociétés, win ad ṭṭfen, ad sen-yeqqaren kini ma tewwim-d la société, il faut qu'ad d-terrem iṣurdiyen-iw, ur yetteffeɣ ara kan akka. Sɛan beaucoup de problèmes. Sɛan beaucoup de problèmes. Acu diɣen tatna, sɛan un joueur diɣen waqil il est suspendu 4 matchs, Ɛwaǧ-nni yellan di la JSK. Tura acu ara k-iniɣ, ma d le gardien, ur sɛan ara un bon gardien. Acu, normalement, kini ara twaliɣ, ad nerbeḥ, yeɛni, akken qqaren, ma kac menha, normalement, ad nerbeḥ. Même tewɛer Muludya n Wehran, match-agi, il faut ad t-nawi. I ma yella ur t-newwi ara, amek? I ma yella ur t-newwi ara, comment, amek i tettwaliḍ, Le dernier match. Tura akken i ak-iniɣ, je suis toujours JSK, même i tnewwara tura, Allah ɣaleb bac ad xedɛeɣ, ad ay-d-ẓẓeg tfunast. Oui, absolument. Awal lɛali. Ad ay-d-ẓẓeg tfunast, akka, wagi, c'est un exemple, yeɛni, hada ḥelbet lbegra, d ayen nesɛa Adam. Oui. On peut pas demander i wabɛaḍ ayen i yezmir ara. Tura, wannect-agi, yewwi-d mačči d Mellal, neɣ d Ɛibud, neɣ d Ǧuma, wakken akka tura teẓriḍ a Dda Muḥ, qqim-d tura awal aneggaru tura, atan les joueurs. Bon, les supporters, il y a pas de problème. Pas de problème. Mais tura teqqim-d les joueurs a Dda Muḥ, il faut que nutni wway gar-asen ad msefhamen, ad xedmen des réunions wway gar-asen, ad msefhamen belli ya weddi, il faut keččini ad truḥeḍ din, i wakken ad k-id-ttakk xilla abalun, keččini mazat, i wakken tout de suite ad k-tefk abalun, keččini ad tefkeḍ i wayeḍ. Ad d-afen des solutions wway gar-asen tagina. Il y a pas de Franck, il y a pas de Mellal, il y a personne a Dda Muḥ i lmatch-agi. Lmatch-agi akken les joueurs akken i ttwaliɣ. Akken i ttwaliɣ les joueurs. Les joueurs ay ixedmen la différence. Tanemmirt-ik a Naṣer. Allah yesselmek a Dda Muḥ. Merci. Aya. Et ça fait plaisir mi d-yuɣal Rebrab. Oui. Ça fait plaisir mi d-yuɣal Rebrab, mais c'est officiel. Oui. Yeɛǧeb-iyi lḥal diɣen. Parce que il mérite, il mérite, ana diɣen ma tefkiḍ a Dda Muḥ, sawlen-as i iǧadarmiyen i wakken débloquer ses projets, ma tesliḍ akken. D ayen lɛali. Alors, d ayen yessefraḥen. D ayen lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sawlen-as i iǧadarmiyen, Bab Jdid, sawlen-as-id, nnan-as, yeɛni, bɣan ad ẓren comment ça se fait les projets, à chaque fois, ils sont bloqués dans les ports algériens, et cetera. Absolument. Et ça fait plaisir, c'est bien, c'est une bonne chose déjà pour lui et pour, enfin, pour le pays. Pour toute la Kabylie, parce que la majorité des projets, c'est de la Kabylie, et cetera. Et ça fait plaisir, énormément plaisir pour Rebrab, inchallah, ad s-débloquer akk la situation-agi. Wakken diɣen ad iɛawen mliḥ, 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 mliḥ la JSK. D ayen kan ad d-iniɣ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci a Naṣer. Tanemmirt-ik, merci a Naṣer. Merci mi d-, voilà. Donc, Naṣer d-issawlen, d-yewwin Takfarinas, Takfarinas. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Allô, ur tselleḍ ara waqila? Ur tselleḍ ara neɣ il y a un décalage waqila? Ah, wa, selleɣ, selleɣ. Amek i tettiliḍ, ça va? Acu, tselleḍ-iyi-d ur tselleḍ ara kečč? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Ah, d'accord. Ah, mi tenniḍ, lɛali ur d-ssawaleɣ ara, ad nehder match-agi, mais atan sliɣ-as i Naṣer Skidina, yeɛni, yeqdem ɛni la conférence de presse-agi, s'il vous plaît. Yexdem une conférence de presse, nesɛedda-d des morceaux choisis zgelli, imi nebda l'émission akini. Donc, yehder-d ɣef la relation gar la JSK, SPA akked le CSA, le club, donc le club sportif amateur, ideg i d-tekker JSK, lḥaqiqa. Voilà, d wakini, wakini i t-id-yewwi. Voilà. Allô? Allô, allô, akken selleɣ. Iruḥ le son, iruḥ. Oh, xaṭi. Iruḥ le son, xaṭi. Xaṭi. Yettili décalage, yettili décalage gar-aneɣ. Iruḥ le son, aql-i Dda Muḥ, yeqqed. Awa, xaṭi, yella a sidi. Ttwaliɣ-t, ttvérifiɣ-t, yella. La caméra-inek i yebbujin. Voilà. La caméra yebbujin. Voilà. La caméra yebbujin, normalement, nekkni yella le son, il y a aucun problème. Keččini, s anwi i k-id-yessawalen neɣ kac ḥaǧa? S anwi i k-id-yessawalen a Takfarinas? Voilà. Ar ɣur-k i iruḥ. Voilà, atan coupé, voilà. Donc, akkagi nniɣ-awen ḥadret ad tettum le site akini, rezzut ɣur-s, bac ma tebɣam ad d-tawim, ad twalim les informations i d-nettawi, c'est d waki d site-nneɣ. Atan yeḥbes Takfarinas, ma d-iɛiwed. Voilà. www.toutizim.com, il y a des informations, il y a des annonces, même kunwi ad d-tessirim des annonces. Allô? Ouais, Dda Muḥend. Truḥ la connexion, ya raka. Ah, non, normal, nekk ɣur-i normal. Ah, d'accord. Mais tenniḍ, ilaq ad ǧǧen tranquille, ad xedmen tixra. Déjà, le match-agi, c'est important pour la deuxième place, pour la première place. Et oui, c'est kan, oui, as-d-rduf nekk wagi daɣen. Dɣa nekkni qqimen armi d les dernières minutes-agi bac tleɛb la JSK pour le titre, ad skecmen iman-nsen, ad heddren ɣef ayen i le regarde pas. Ad ǧǧen argaz ad xedmen, c'est. Oui, absolument. Amek, aql-aɣ deuxième, aql-aɣ depuis la nuit des temps deuxième, qu'est-ce qui se passe ? Oui, oui. Est-ce qu'il laisse travailler les gens ? Absolument. Oui. D'accord, eh, Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Takfarinas, i d-yessawlen, Canada. Ttsellimeɣ akk ṣṣḥab n Canada dinna. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Ɛla xir. Donc, akkagi, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal, mazal ad nesqerdec kra n tlufa, ma tebɣam ad d-tikim, ma ulac nekkni ad wen-id-nawi isallen, wayen d-iḍerrun dagi Tizi Wezzu, d wayen d-iḍerrun rrif n Tizi Wezzu, ladɣa isallen i yeɛnan la JSK. Le site-akini, uḥwaǧeɣ ad terzum ɣur-s, ad tklikim, ad tkecmem ɣur-s, ad twalim le site-akini, ad twalim des informations, tzemrem ad tessufɣem deg-s vos propres informations, anda ma tebɣam dagi, lwilaya n Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel, même anda nniḍen i Lkanada, ma tesɛam petites informations à diffuser, ɣef wayen d-iḍerrun dinna ɣur-wen, Leqbayel, ɣef wayen, leqdic-nsen, anda tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem vos messages, ad ɣ-d-tinim d acu yeḍran, les annonces diɣenni, wayen yeɛnan les activités ara txedmem, ama d tidukliwin, ama d les artistes, ama tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem ar kabylie-news@yahoo.fr, kabylie-news@yahoo.fr, ad ɣ-d-tceyyɛem les messages-nwen, ad d-tinim d acu-t le programme i lweqt ara txedmem, ad ɣ-d-tefkem kan akka l'essentiel, nekkni ad t-id-nplani dakini, ad t-id-nexdem, ad t-id-nesɛeddi i le site-akini yettwalin aṭas n yimdanen yettwalin toutizi.com. Tanemmirt-nwen, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, i ssarameɣ akka ass-akini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.